İnsan yaratılmış olanların en şereflisi. Alemlerin içinde Rabbini istediği gibi anabilme fırsatının emanet verildiği emaneti ilahinin taşıyıcısı. İnsan, Rabbimizin sevgisinin iki cihan muhatabı. Onun muhteşem takdirinin tefsiri. Allah Teala yeryüzüne insanı halife olarak takdir ettiğinde Cebrail aleyhisselam Hazreti Adem Efendimizin toprağının karılması için dünyadan getirdiği toprağı alıp geriye döndüğünde Hazreti Allah'a şöyle buyurmuşlardı. Ya Rabbi, yeryüzünde senin benden emretmiş olduğun toprağı toplarken cinler ve diğer mahlukat bana sorular sordular. Hazreti Allah dedi ki, ya Cebrail, sana ne sordular? Cebrail aleyhisselam, bunu niçin topladığımı sordular dedi. Hazreti Allah, sen ne söyledin onlara ya Cebrail diye buyurduğunda Cebrail aleyhisselam ise ben bilmem, Allah daha iyi bilir dedim buyurdu. Hazreti Adem Efendimizin çamuru karılmaya başlandığında Cebrail aleyhisselam bu çamurun başında görevli olarak beklemekteydi. Bir zaman sonra Cebrail aleyhisselam Hazreti Allah'ın huzuruna çıkarak şöyle buyurmuştu. Ya Rabbel Alemin, çamur karılırken ve şekil hasıl olurken Azazil geldi ve dedi ki yeryüzünden toprağı aldınız geldiniz de ne olacak şimdi diye sual ettiğini söyledi. Bunun üzerine Hazreti Allah ya Cebrail sen ne söyledin ona diye sorduğunda Cebrail aleyhisselam ben bilmem Allah daha iyi bilir dedim ya Rabbi buyurdu. Allah-u Zülcelal daha sonra karılmış çamur parçasını balçık haline getirip şekillendirdikten sonra sura üfürmekte görevli olan İsrafil aleyhisselamı emretti. Cebrail aleyhisselam Hazreti Allah'a diğer alemlerde var olan meleklerin de gelmek istediğini söyledi. Cenab-ı Hak sordu. Ya Cebrail onlar neden gelmek istiyorlar? Ya Rabbi senin ne yaptığını görmek istiyorlar dedi. Allahü Teala Cebrail aleyhisselama bütün alemlerde var olan meleklerin çağrılmasını emretti. Cebrail aleyhisselam diğer bütün melekler geldikten sonra Hak Teala'nın huzuruna çıkarak şöyle buyurmuştu. Ya Rabbel Alemin, diğer görevli melekler bu emir sonrasında ne olacak diye soru sorurlar dedi. Cenab-ı Hak şöyle buyurdu. Ya Cebrail sen ne dedin onlara? Cebrail aleyhisselam ise ben bilmem. Allah daha iyi bilir dedim buyurdu. Bu söz sonradan Kur'an-ı Kerim'in Nisa suresinin 45. ayet-i kerimesi olarak Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e vahyolundu. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu a'lemu bi'a'daikum ve kefâ billahi veliyyen ve kefâ billahi nasîrâ. Allah sizin düşmanlarınızı çok daha iyi bilir. Allah dost olarak yeter. Allah yardımcı olarak da yeter. Cebrail aleyhisselamın alemlerdeki hali ayet-i kerime olarak vahyolundu. Allah daha iyi bilir. Ayet-i kerimede Allah daha iyi bilir ifadesinden sonra gelen dostlar, düşmanlar ve yardım ediciler şeklinde vahyedilen 3 ifade Cebrail aleyhisselam ile 3 kez tekrarlanan soru sorma olayında meydana gelmiştir. İnsanoğlu dostunu bilmez. İnsanoğlu düşmanını da bilmez. İnsanoğlu başına gelecek olan bütün bela ve musibetlere karşı kendisine kimin ve neyin yardım edeceğini de bilmez. Cebrail aleyhisselama sorulmuş soruların bir kısmı düşmanlarından, bir kısmı onunla dost gibi görünmek isteyenlerden ve bir kısmı da yardımcı olmak isteyenlerdendi. İnsanoğluna yaratılışından itibaren düşman olanlar iblis ve soyundan olan şeytanlardır. İnsana dost ve arkadaşı gibi görünecek olan ise kendi nefse emmaresidir. Yardım ediciler ise diğer alemlerde var olan melekler, meleklerin baş tacı olan peygamberler ve peygamberlerin baş tacı olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Bu Nur-u Muhammedi'de var olmuş gizli bir hikmettir. Perdelenmiş bir hikmeti ilahi olup ayet-i kerimede saklanmıştır. Bu gizlilik ise Hazreti Allah'ın yardım ediciliğine engel teşkil etmez. Cebrail aleyhisselam ile yaşanan konuşmaların ardından Hazreti Adem'in yaratılması ile Allah-u Zülcelal hikmeten şöyle buyurmuşlardı.
Ben onların düşmanlarını daha iyi bilirim ya Cebrail. Çünkü şeytanlar ona düşman olacak. Ben dost olarak onlara kafiyim. Zira ona dostluk etmeye çalışacak olan nefs-i emmaresi aslında onun dostu olmayacaktır. O bir yardımcı aradığında asıl yardımcısı benim. Ben vesile-i ilahileri yarattım ve önüne koydum. Allahü Teala'nın takdirine giden bu yolla insanın sahte dostlar tarafından kandırılacak olması ayet-i kerimenin hikmetlerinden biri olarak beyan edilebilir. İnsan kendi kaderinde ilahi ikram olarak verilmiş olan kafi meselesini kavrayamamaktadır. İnsan yaratılışında belli bir kifayet ölçüsünde yaratılmıştır. Kendisine yetecek olanlar bellidir. İnsan haricindeki bütün canlılar kendi yeterliliklerini iyi bilirler. Yeryüzündeki hayvanlar, bitkiler, dağlar ve taşlar neyin kendilerine yetip neyin yetmeyeceğini çok iyi bilirler. İnsanoğlu odur ki sınırlarını bilmeyen bir nefse sahiptir. Nefs-i emmarenin getirisi olarak kendini diğerlerinden üstün görür ve bu üstünlük çabası üzere yaşamak ister. Biz yaratılmış olanlarız. Yaratılmış her şeyin bir yeterliliği vardır. Bu yeterlilik bir yaratıcının varlığına işarettir. İşin hikmeti odur ki, insan yeterliliğini bilmediği yerde dostunu ve düşmanını tanıyamayacağı için kendisine yardım edecek olanı da kendisi zanneder. İnsanın kendi kendine yardım edebileceği zannına düşmesi ise Hazreti Allah'ın daha iyi bildiğini bilmemesinden kaynaklanmaktadır. Kendi bilinç düzeyinden yola çıkarak kendisine yetmeyecek şeyler var zanneden insanoğlu kavganın içine düşer. Halbuki yeryüzü ve bütün alemler ona yetecek seviyede yaratılmıştır. Bütün alemler Nur-u Muhammedi'nin cezmiyle yaratılmış olup maddenin tasavvurunda var olan hikmet-i ilahiyle yeterlilik kavramına sahiptir. Bu yeterlilik zaman içerisinde değiştirilmez, artmaz ve azalmaz. Ancak insanoğlu her zaman yetmezlik düşü ve hayal içindedir. Bu hayaller nefs-i emmaresini cezbeder. Cezbi ilahide Allah-u Zülcelal kendisine iman nasip etmediyse kendi yeterliliğinden habersizce bir oraya bir buraya saldırmaya mecbur olur. Hazreti Allah'ın her şekilde her alemde, her zamanda ve her mekanda kafi olduğunu bilmek, insanın kendi kendine, kendi işini çözemeyeceğinin bilincine sahip olma halidir. Biraz derin, biraz düşündürücü bir cümle oldu ama hakikat, yaratılmış olduğunu bilmek bir yaratıcının kabulüyle mevcuttur. Sen yaratıcını tanımazsan, yaratıldığını bilsen hangi yarana çaredir? Kalın sağlıcakla.